Bueno amigos, acá estamos ya revisando otro equipo. Ahora estamos acá revisando lo que es una lavadora y hemos encontrado este capacitor tipo como defectuoso. Está como, si lo podemos ver, está como inflado de ahí, de esa parte, y la otra parte está a nivel. Ahí se puede observar. Estamos acá ya haciendo el desmontaje. Estamos acá haciendo el desmontaje porque es el que sospechamos que está fallando, y ahora solo nos queda conseguir el capacitor nuevo. Es un capacitor de 45 microfaradios. Lo vamos a conseguir, lo vamos a cambiar y vamos a informarles cómo nos quedó funcionando. Estábamos pensando que también era la faja, pero se ve que está tensa. La faja se ve bastante bien, se ve bien, no está ni floja ni nada, se ve bastante tensa. Y sí, el capacitor tendría que ser la falla. Bueno, acá tenemos el capacitor que hemos desmontado del equipo de la lavadora y vamos a hacer la respectiva medición para que veamos a cuánto ha bajado este capacitor. Y ha bajado a 11 microfaradios. Y en la placa dice que es de 45. Entonces ya estamos seguros de que el capacitor está en mal estado y se necesita proceder al cambio. Así que vamos a conseguir el nuevo y luego seguimos viendo el proceso. Y bueno, acá continuamos ya con el video de la reparación de la lavadora. Y este es el capacitor que hemos desmontado. Y ya conseguimos también el nuevo. Ahí podemos ver cómo se ve, todo bien parejo, su estructura. Y este se ve ya inflado de un lado, del lado derecho en este caso. Y vamos a proceder al montaje. Bueno, ahí ya lo tenemos instalado y ya solo nos queda ponerle agua y probar si todo nos funciona bien. Bueno amigos, acá estamos ya probando la lavadora. Esperamos que funcione ya. Y acá podemos verla ya trabajando, y este trabajo ha sido un éxito. Ya la falla sí era el capacitor y nos está funcionando súper bien.
lista para seguir trabajando. Bueno, si les gustó el video, déjenos su like y suscríbanse a nuestro canal para seguir viendo todos los videos que subimos.